Welcome, hello everyone, and thank you so much for checking out today's live stream and or VOD here on the channel. If you guys are aware, I've been covering the Blue Protocol dev updates pretty much ever since they kicked off. I think I've only missed one or two. I think I missed the December update due to being, under the weather, and that's just the fact of life. But I've been covering these, and I moved them over to Blue Protocol Central, but as I started thinking about like where do I want like the biggest community around, obviously that is here at Ginger Prime. And while Blue Protocol Central is still focusing in on Blue Protocol content, live streams for all the different games that I'm excited about that I'm playing are going to be here. So if you're coming over from that channel, hello and welcome. If you are new around here, I'm glad that you're checking this out. Now, once this is a VOD, just as a kind of a couple show notes, I've been able to get some tools to get some really good chapters. So if there's something that you're specifically interested in as a part of this live stream, check the chapters as soon as they are ready to rock and roll. It could be an hour from now, it could be a couple hours from now. It really all just depends on how YouTube is doing. Also, right now it appears that there really isn't a kind of a live translation, so I'm gonna do my absolute very best, and if a live translation does pop up, I'll be sure to link that to you guys if you're curious and you want to go check that out. But ultimately, this is going to be the first update for January. This is them stepping into a brand new year. The game came out last June, and they were targeting 6 months for the global release. So I'm hopeful for today that we're going to see global release information at some kind of nod or note, whether it comes from them today or if at least AGS publishes something for us to get excited about, or at least gives us an update. I've heard really positive things about the tests that have been run, the translated tests that have been run, and all in all, like, I think this is something to be very, very excited about. But all that being said, thanks so much again for being here. Thank you for hitting the like button if you feel like it earns it. You can always take that like back if you feel like it didn't earn it at the end of the day. The links to the source video are in the description if you just want to go watch that instead of hearing my commentary and discussion. But yeah, that's pretty much it. We got a couple people hanging out in chat. Mermit says cross fingers for global release date announcement. Absolutely. Seven Stories says, where my best test at Amazon, signed up for it in July. Yes, they have the sign up on the website, and I'm hoping that we're going to get some news about that really soon, because it seems a little bit strange to me, but I've played the alpha for PAX Day, and there's another alpha coming up for that game, and that game's launching early access. So there's stuff going on over there. Thomas says, what there will be news today? Yes, they announced this actually, I think, on Friday, and so we've got lots to do, lots to cover. If you guys want to get involved in the community or check out any of the content that I do make, the top link in the description is for you. That will get you to the podcasts, that will get you to the Discord, that will get you to the other channels, the Instagram for the comedy, and the things like that for more reels, etc. So it's up to you, but a world of I'm pretty crazy. I think I really like making I really like making videos. So much fun. Anyway, yeah, that's gonna be kind of what we're on target for today. The stream is up. It will be in Japanese. I'm hoping for a little bit extra, and at the same time, I'm hoping that if we can find, if I'm able to provide context to what we're going to be talking about here today, that's kind of the goal. They've been making a lot of improvements. The developers have said they're working to kind of address some of the concerns and problems. What it will be interesting to see is if we do get a new class today. I'm not putting that into my expectation cap, because making a class, and especially in an MMORPG, is rather difficult. And I expect that if they're going to do something really crazy, they would try to do something like that once a year. And so that seems to be the expectation. I still think that's also kind of too quick turnaround, but who knows? Because they've already shown that they're willing to roll out classes as time progresses, and so here we are. That's kind of really the big plan for today. Let's see here.
Ba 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 ba. Let's see. Just looking over a couple things. Sweet. We do. Let me get this linked. All right. There will be a live translation. All right, I'm going to link this in the description of this video. Let's see here, live translation. All right. Yeah, I know, Thomas. It's like, I was curious because my predictions for this game have been driven off of like first quarter 2024. Like, if they were targeting 6 months and 6 months fell in July, in December for the from release, you don't really want to launch in December. There's so many things that can go wrong. There's people who want to take time off for work and company policies about rollover PTO. All of these things are I had a boss who was always like, hey, let's launch this on January 2nd. I go, let's not. Let's push to January, the middle of January. It's not going to be that detrimental. And then that way people can go spend time with their families over the holidays or not get disgruntled and quit. So that is essentially kind of the point there. That's what you want to see. Let's see here. Live translation linked in the... I'm going to put that there. I'm going to pin that. In case anybody comes in, people come in and say, do you speak Japanese? And I go, no, I do not. I rely on the live translations. And so Zachem is providing it today. I've got his link in the description if you guys want to just go watch his stream, or you should probably pull up both. Really up to you in this case. All right, guys, 1 second. I'll be right back. All right. All right, I'm back. Sorry about that. Oh, the trailers. This is going to be on PC and console. It's actually on Xbox and PS5 in Japan already with crossplay. A sleepy high right back at you. It is currently 5:01. Oh wow, Soulstick is from Los Angeles. Holy smokes. Wow, did you get up?
Or did you just stay up? Because that was your options. Rico, what's up? This game is so much fun, guys. Like, if they didn't keep banning me, you know?2024年最初のブルプロ通信。さあ皆様こんばんは。今回司会を務めさせていただきますゲームキャスターの吉崎千尋と申します。はじめまして。そして TGS2023 でもブルプロ通信特別生放送出演させていただきました。今回からよろしくお願いします。 It's the first Blue Protocol dev stream of the year. Woo! さあこちらの本配信ブルプロ通信は You just got up? Oh my gosh, dude. Get some coffee. 共同開発した PC 向けオンラインアクション RPG ブループロトコルについての新情報を生放送を通じて皆さんに All right, so they're going around introducing themselves, co-hosting this MC, this stream. それではお一人ずつ自己紹介 They're going to introduce new features and content coming in Blue Protocol. いつも言ってたんで。はいありがとうございます。改めましてこんばんは。バンダイナムコオンラインのブループロトコル。 Turn them down just a little bit. Let me know if you guys want a little bit more. よろしくお願いいたします。 All right. そして Yes, the game will release globally. We have been waiting for a long time, but not as long as for like Lost Ark. そして So, like, in context, I think we're going to be doing okay. そうですね。はい、プロジェクトスカイブルーのエグゼクティブプロデューサー下岡です。本日はよろしくお願いいたします。本日はよろしくお願いいたします。噛んだね。緊張するなんかいたら。俺のせいなのね。いやもうわかんないけど。今回締めるところ締めて皆さんに対していろんなメッセージをお届けしていきたいと思いますから今回もよろしくお願いいたします。はい。お願いします。 I hope so, Rico. I loved every moment I played, and then they banned me, and then I was able to get back in, and then they caught me again. So, and then they issued a strike on my Blue Protocol channel, and I was like, all right, message received. Message received. 12月も登場したということですが、下岡さんここですね。何？すみません。ありがとうございます。はい。なんとかね CS 版。The console did release in December. For those of you who have not been keeping up with the news, that's Xbox Series X and S and the PS5. It is those systems forward. Obviously, PC requirements, forward. This isn't going to be a PS4 based game for anybody who's wondering. And they say this Wednesday's maintenance, they're going to address some of the bugs. Now, obviously, they're speaking very heavily to a Japanese audience. ちゃんと届いているという認識でよろしいでしょうか。やっぱりプレイヤーとしては自分たちの気持ちとかそれはもちろん届いている。もちろんです。もう Excel とかにまとめていらっしゃる。 Bugman, if you, dude, Grand Blue Fantasy Relink is phenomenal, dude. It's phenomenal. I've got a video rolling out about that game on, I think tomorrow. Yeah, next gen as it should be. We're 3 years into this generation. Let's go. So they're talking about like have the players conveyed to you what they have wanted, and they say, of course, bugs are being fixed in an order of the Excel sheet, which it's interesting. I don't know if that's a true translation for Excel. But if they are running kind of their list off of Excel, there's some really better software to manage your backlog than Excel. And if they're using Microsoft DevOps, that would make a lot of sense. For example, we announce things that we can address right away. And that makes a lot of sense because one of the things that gets mixed up in development, especially game development, is things that people presume are easy to do, and then the reality that those are just insane to do. Versus like sometimes people will come and say, "Hey, can you do this? I know it's gonna be really hard." I'm like, "Oh, actually, that one change will be super easy. It's not gonna have any knock-on effects." All right, so now they're giving a little bit of an explanation for those who are new, who have not ever seen the game. What kind of game is this? And so they're just explaining it as an action MMO.
Bugman says they got to give us a release date, even though Wukong game, which I thought was unrealistic, has a release date. They have to do it. おめっちゃ楽しみ I don't know if it's going to come from these guys or if it's going to be a part of, you know, like an announcement later today or this week from Amazon. I think a little bit of both. They teased us one time. 圧倒的グラフィック表現で紡がれる世界とオンラインゲームの特性を生かしたマルチプレイアクションを突き詰めたゲーム性を融合させた完全新作国産のオリジナルタイトルとして2023年6月14日に PC 版をリリースいたしました。そして昨年12月には PlayStation 5、Xbox シリーズ X、S 版をリリースしております。Xbox cannot name their あ consoles. りがとうございますいやいやもうね画面ねもうねいらんこと C なのよ序盤からもう生放送 TGS でもしてましたよねそれ So for those of you who are wondering, those are various different posts from Twitter that they were showing off. They do like various different 頑張ってんのに like contests and hashtags. それわからない新読んでるもんねさあ、鈴木さん、こちらゲームの紹介、はい、ありがとうございます。今後の放送でもですね、はい、X 旧 Twitter のハッシュタグシャープブルプロ通信をつけてご投稿いただいた、スクリーンショットやイラストなどは別途ご本人様へのご連絡を行わず、はい、ブルプロ通信内でこのようにご紹介をさせていただく場合がございます。紹介してもいいよという方はブルプロ通信の、ハッシュタグをつけて、Yeah. SS イラストなどをご投稿いただければと思います。はい、 It feels like they like have to rethink the engine every single time. いると思いますので、今回のプログラム参りましょう。こちら。 Nintendo naming conventions are also just as weird and crazy. Probably weirder. All right, they're going to talk about the January update, various different events, the updated roadmap, the February update, announcements. ロードマップじゃないですか? Oh, so a February update sneak peek, excuse me. ぜひ最後までご視聴いただければと思います。それでは早速進めてまいりましょう。まずはこちら。1月アップデート紹介。 So into the January updates. Here we go. こちら鈴木さんお願いいたします。はい、では1月24日のアップデートの内容となります。 I know why they did the 360 is because they didn't want to be the Xbox 2 and the play versus the PlayStation 3, you know, and the Revolution, which was the code name for the Wii, you know. It's an indie, like that one I was like, okay, cool. And then they went with 1 and we're like, what the hell? And then Series X and S, it's like, ah. New raid, Desert Eater. Ice version is getting added. New maps are getting added. キャンペーンのご紹介となります。それでは順にご紹介してまいりましょう。まずは January events 1月ガシャ商品のご紹介でございます。まずは衣装ガシャ。女性タイプからご紹介いたしましょう。今月はこちら。ドン。さあ、1月はこちらの異国風の服が実装となりましたね、下岡さん。はい。 The visuals in this game are just absolutely breathtaking. It is so incredible what they've been able to pull off as an anime. You know, like I say, inspired, but it's visually feels like I'm playing like an anime. Why am I drawing a blank on the incredible anime that's about the MMO and the kids get stuck inside? So good. I don't know why I cannot remember the name. If you guys remember the name, let me know. See if I can get to it before chat does. ちなみに福崎さん。福崎の一番左。あ、一番左。あ、いいですね。仲間ですね。仲間ですね。どういうこと？こういうこと？こういうこと。下岡さんは？あ、俺ね。School. So this is a part of the Gacha system, which is for glamour and for which is like what you see here with the different school outforms, uniforms here. And or mounts. 怒んないで。いやでもこういうふうに今の自分のアバターに合わせてっていうのがありますからね、ぜひぜひ皆さん好きなのをですねこちらチョイスしていただければ、まあチョイスで、ね、Thank you guys for the 12 likes on the stream. はい、さあそれでは続いて男性タイプのラインナップ。 You can see the male version for the school uniform. こちらは何か貴族風味な感じもしますね。はい。どちらもかっこいい。なんか右から3番目の白青がですね、ちょっとややちょっとヤンキーじゃないですけど、なんか今時のちょっとこうシャツがシャツじゃないこれ3ピースシャツですよね。シャツ右から3番目？右から3番目。青いやつ。青。ブレザーっぽいやつ。ブレザーっぽいやつ。はい。
Sword Art Online. Thank you. Oh my gosh, yes. これいいですね。やっぱり僕 I was like, I would. かもしれないです It's like I was going through the alphabet. I was like, no, it doesn't start with the, 貴族っぽいですね。 you know, こういうやつ俺意外に a 一番 T. その心は。いやなんか珍しくないですか。あ、確かに。異国な感じが一番俺の中ではする。なんか女性側が日の本の学生服っぽいんですけど、なんか男性タイプはなんかこうちょっと17 I'm 世紀 still 18 recovering. 世紀の I had bronchitis over the weekend. Not fun. ですよね。福崎さん、どこの17世紀のこと言ってんの。だから異国の異国の Actually, 昔 I'm の gonna go blow my nose in a second. 長いね。いや福崎さんちなみに左から4番目。左から4番目即答。あ、いいですね。はい、かっこいい。いいですね。さあそしてこんなね異国風の服のガシャがあるわけなんですが、次参りましょう。次はマウントのライドドッグのガシャ参りましょかわいい。う。かわいい。僕真ん中大好き。ストロベリー。ストロベリーバニラですね。その食べ物で例えるのやめてもらっていいですか。やっぱ一番左かな。これ髪型って色的に本当だ。下岡髪型カラーですかね。俺の色 Right. 俺の色だはおかしいけど。じゃないですね。 The outfits look kind of bland, no cap. It's so funny to me, Bugman, because I agree, but I know there's people who are like looking at this and going like, this is the thing I've been waiting for. This is the, yes, I can't wait to get this uniform. Oh, Dot Hack was great. Ooh, very nice. うん、いいですね。石畳の上ならではの。 Dude, bronchitis like levels me out. Like I have been pretty useless 黒金が。 for like the last 3 days. Thankfully, I had all my content scheduled, so it's like, yep, that's just rolling out. We're ready to rock and roll. 細かいところもあるわけです。 But I did find out because I went to the doctor to get meds. I'm down 60 pounds now, so my total weight loss is at 60 pounds. So I was like, hell yeah, let's go. I'm 20 pounds away from when I met my wife. So, and then I still have like 50 to 60 to lose, but we'll get it. 3種類のジェスチャーとベレー帽という形となっております。はい。壁ドンスルーは衣装ガシャのいずれか一つを合計10回。 So, watch Log Horizon? No, I have not watched it. Is that on Crunchyroll? はい。壁ドンされるは Or 合計 like 70回 Netflix or 回した時 something? におまけとして獲得できます。ベレー帽はマウントガシャを合計10回回した時におまけとして入手できます。おベレー帽子。はい、こちらもですね、ジェスチャーの動きを動画でご用意しておりますので、こちらご覧ください。 They're showing off new rewards. I love 壁 emotes. ドンスルーです。なんか言った今。画面かぶっちゃいました。どこにも行 A かない。 mount pity reward accessory. Okay. そして、はい Yeah, let's get those emotes. こちらダンスは Let's go, dude. Emote, like, people like highlight glamour and stuff. Like, they're like, oh, look at this, like, outfit. I'm like, eh. Oh, an emote. いいですね。 Okay, I'm like all in. テスト取りがいがありますね。そして、 次が Okay, sweet. Thank you. I'll check that out. キャってやつですね。あ、で、これらを組み合わせると One of the cool things is like this game is so expressive. It's so expressive. これアテレコめっちゃしたいですね。あれ実際僕らが青春時代 I think the last anime that I got really into was Death Note. Not like whatever they brought over here to the West. Like it was years and years ago. あの頃の僕らの青春を俺にはできない。できなかった。俺もできなかった。したらもうクラスの噂にされてるような。でもここでちなみに気になるんですけど、これ男性女性両方ともスルーされるはできるってことですか？あ、そうです。はい。それはだからあ、いいですね。何タイプ同士でもできる。女性タイプ女性タイプでも、男性タイプ男性タイプ。いいですね。いや男性タイプが男性タイプに壁ドンスルーされるってちょっとこれやりましょうよ。やりますか？やりましょうよ。なんで照れるんですか？やりましょうよってちょっと違うでしょ。 I like how like they're responsive to one another. The という emotes. ことで、こちらですね。あ、逆も見せてほしいって。あ、そんな声ありますね。うん、コメントちょっと見てますけどね。逆か。逆。すぐすぐは今ちょっとね動画はないですよね。だから今ちょっとないんで。はいはいはい。どこかで。でもこういうところをこうみんなで実際にやって自分たちでこう SS が取れたらまあ自分たちの He's 思い出 hitting the moves. はいものになりますからぜひゲットしていただきたいですよね。はいありがとうございます。さあ、They do not have a video prepared.
以上となるんですね。以上ガシャ関連アイテ Some ム of の those changes. 紹介となりました。はい。さあ続いては That's all for the gacha update. 報酬のご紹介へと参りましょう。こちらです。January event 女 items. 性タイプ限定の Some ネクタイ accessories. シャツ、そして男性タイプ限定のショルダーガード。どちらでも入手できるうさ耳などが入手可能となっておりますが、ネクタイシャツが可愛い Interesting. That gets me excited about Log Horizon. そうですね。まあ僕は Tops, tail, rabbit 筋 ears. 肉自慢の方に使っていただきたい。 What if they have any Year of the Dragon stuff planned? すごい昔のそのブルプロのスクリーンショットにはいはいはい。載ってたし、あ、昔にですね。うんそうでベータとかでもあったのかな多分、はいはいはい。ベータでもあったってことですね。あったんですよで、結構なくなっちゃったんですかって言われること多くて、コメントで。コメントでやっとあ、やっとここで満を持して出すことができたと。でお尻のポワポワの尻尾の方もはいはいはいセットでありますので、いいですね。これは両方ともぜひゲットしたいです People were asking what happened to the rabbit ears from the beta. ちなみにこの So here they are. こういった They're back. ネクタイシャツ Good morning, 衣 Wes. 装ですね。こういった衣装 Good で morning. Thanks so CS much for coming and hanging out, dude. ということで CS 導入以前のJust reminded me, this stream is brought to you with no mid-roll ad interruptions because of Raiden Eden Gaming. His sponsorship of the channel for the month removes all mid-rolls. So be sure to thank Raiden if you're watching this as a VOD, or maybe consider checking out the membership. We got a lot of really cool stuff. I have a ton of exclusive content for members as well, and more will be rolling out over the course of this month and into the year. 使われていたアイテムとか、ジェスチャーとかの復刻を考えてほしいという内容だと思うんですね。はいはい。実際来てますからね。あ、そういった声もあるんですね、実際に。はい。ですのでSo they're talking about like past monthly event outfits and stuff, and then they are planned to have them re-release. 皆さんにご案内できるようになったら、もう CS 版の方も復刻として今までのものも楽しめることが出てくるってことですね。そうですね。はい。あ、ご用意したいなと。これはめちゃくちゃ楽しみですね。ありがとうございます。とてもクリアになりました。はい。さあ、それでは次のプログラムへと参りましょう。こちら。The roadmap. 皆さんとっても気になっていたと思います。2月以降の短期ロードマップ February and onwards, short-term roadmap. This is something that New World does quite a bit. It's like, here's our roadmap for the next 6 months. It's like, come on, give me a year. Chapters 5, level cap is increasing. Yeah, Relink is a buy-to-play game, Rico. It is also not cross-play with PC, but it is cross-play with PS4 and PS5. So it is... I'm picking it up on the PS5 version. In the video, I said I still didn't know, but talking with a bunch of friends who are picking it up, they're picking it up on PS5. I do think that's going to be a weakness, because while it's big in Japan, it doesn't have as big an audience here in the West. So for people that aren't us, that's going to make it an extra layer of difficulty. They're adding in new fields, a new tower, defense battle 2, rush battle 6. So what's going to go into chapter 5? And their overall, it's not as dark. Oh, cool. Awesome. Well, then we'll be able to play together. People were asking if we should create a Grand Blue Relink Discord area, and I think, well, I'll get that created today. Not as dark as like something like chapter 4, but there are also some unexpected scenes. It's so fun, Rico. シュンとしてんで、なかなかね、まあとはいえですね、5章についての特設サイトがそうですね。はい。あ、でも特設サイトがあるって言うんですけど、僕今知りたいんで、メインカラーが赤でした。TGS の時赤とね、ちょっと。They're gonna have a special kind of promotional site for the update. 福崎さん、聞いてもいいですか？They're asking, what is the main color for Chapter 5? Chapter 4 was red themed. 3 colors. 3色がまあカラーで言われたらそうなる。そうなの？やだよ。パールホワイト、なんかメタリックホワイトとか、なんか普通のなんかホワイトって言われたら全部白や。
そういうことでまあでも間もなくねちょっと Oh, no, Riku. I do not speak Flu. I don't even speak Flu in English. The Zakum is providing the live translation, and his video is linked in the description of this video if you want to go and check him out. He doesn't talk. He just puts it up as they talk. He just provides a written text. I wish I could speak fluent in Japanese. As much as I love Japanese games, it would be a really nice skill. And I don't know. I just never. Every time I've sat down to do something, you know, like learn, it just never works. The level cap is going to become level 70. Tactical skills will get a G4. Alpha and beta. Bugman, I'm really excited. I haven't played Final Fantasy VII Remake. I just beat Final Fantasy 16. And holy crap. And so I'm excited about stepping into Final Fantasy VII Remake. But I'm planning on doing that in February after Grand Blue Fantasy Relink is out. So that way I can get, you know, my fill of Grand Blue. And then, like, just dive into Final Fantasy VII R. I haven't seen anything about Rebirth at all. I'm like, no, don't show me. March, April updates. EX Rush SP Party. I love how they structure their updates. There's like an update every month, and that like constitutes like a bigger update itself. Oh no, message redacted. Was that Nightbot or? Oh, missed it. Oh well. なので、食らったら負けとなってしまうので、皆さんの操作スキルが重要なコンテンツとなっておりまして、中にサプライヤーとかそういうギミックとかもあるので、その辺を駆使して攻略をしていってもらうコンテンツを。I haven't actually ever played the Personas either, so that's going to be something that I like to get corrected. 一発やれたらっていう感じですよね。これかなり高難易度ということですよね。そうですね。You die in one hit. Run away until you clear. They are saying this is really high difficulty. ですけれども、以前からお伝えしていた高難易度コンテンツの準備は、別で進めているんですけれども、ちょっとそっちの準備がもう少しかかりそうなので、今時点での、高難易度コンテンツとして、用意したラッシュバトルとなります。パーティーとついている通り、パーティーのみでの参加が可能となっております。いや、こちらEX ラッシュ SP パーティーということですから、かなりの難易度が予想されるわけなんですが、どれくらい難易度が高いのかというのをちょっと事象を教えていただいてもいいですか。例としてこれくらい難しい。So ask him about how hard is it? 今のところ基準的には実装時点での最高装備でギリギリなんとか。ギリギリなんとか厳選した上で全部プラス5にしてなんとかっていう状態ではあるんですけれども、テスペルの中でまだ僕らディレクター陣はクリアできてます。クリアできてないです。ないです。僕らはね。They say it's a pretty rough clear, even with the best gear. 調整チームはそういうセッティングをしてくれてるっていう意味。じゃあもう本当にやり込んで、ちょっとすべてやりきったよ、楽しんだよって方々が噛み応えのあるイベント。They said the adjustment team made it, and then 3 of them have not cleared it yet. チームプレーとやっぱり戦略戦術が結構関わって。I need clones too, Bugman. I actually totally relate to what you're saying. Like with me and the kids and the stand-up comedy and work and content, like, I'm pretty stupid sometimes. I'm just like doing so much. いつも通りの王道だけではなく、やっぱり工夫とか、それでも戦力を落としてでも、これの対策をしておくような感じが非常に重要になってくる。Looking forward to taking my medicine here. Couple hours. 落とすというか調整というかですね。要はアンチ系を入れていくというか、アンチスタンとか、そういうことなんですね。ただA lot of the Final Fantasy 14 team made Blue Protocol. Like Yoshi P's even, like was, wishing them all the luck and, excitement, etc. So some of the OG Final Fantasy 14,
team, etc. That's gonna be great. Dawn Trail does look sick. I have to get below 250 pounds, so I am 50 pounds away from before I can even step back in to the game. I will be checking out the Xbox version here in February, though. That's not my official return. I've downloaded Pal World too. I just haven't played it. I just see it, I see like a lot of people talking about it, and I was like, oh, that looks neat, and it's free because I have Game Pass. Yeah. Hey, Sony. By the way, Sony, since we last talked, I'm going to be getting Grand Blue Fantasy on PS5, so we can play together. So we'll set up something in the Discord so we can all team up, make it easy. And forgive the cough, I'll keep muting. But I've been fighting bronchitis. But yeah. Hey, whoa, new class in April. Looks daggery. Looks daggery, guys. They can't really say much. Oh, cool. So, April, this would be number 6. Wait, no, this would be number 7. 7th class. So that's... Man, if they drop in a class like that, if they keep this pace up, like 1-2 classes a year? でもね、鈴木さんなんかジャカジャーンってしてなんか皆さんのサポートということはなんか能力上がるかなとかなんかそんな感じ。まあね、大体オンラインゲームはね、大人な対応するね。It's good to know, Bugman. Thank you for the advice. 期待していくということで、4月ね非常に気になるところ。ちょっと見た目も面白いと思います。はい。ありがとうございます。So April, wow. May, June. So that's 2 months before their 1 year. They already have a spear class. They added that as the Blitz Lancer. So I think the weapon, I got the vibe that they were holding a dagger or something like that. Maybe like dual wield daggers. We'll see. Yeah. I always try. いずれにしてもちょっとハクスラ感みたいなところは参考にしながら、よりドロップが楽しいポイントになるように、ちょっとそういう方向で開発方針は定めて、そこのところが楽しくなるようにっていうところを機能追加あたり調整の方を行っていく予定です。はい。They're not specifically trying to make it hack and slash, but they want it to be more fun, and they're continuously working on it. そういうところの楽しみをもっと今後のアップデートでやっていくということですね。Yeah, it's one of the reasons why I hit love on the comments, the little heart on so many comments, is because actually after so many, it adds a little badge next to y'all's name, so that way I can at least, whether it's you're leaving me hateful or nice comments or in between, at least I know like, oh, you've been here and you've been commenting for a while, because YouTube needs to give us more tools for that. I think that'd be really nice. ちょっと吉崎はちょっと突っ込みすぎたということで申し訳ございません。突っ込みすぎだぞ。すいません、申し訳ございません。ちょっとね、ユーザーとしてね、どうなんの、あれはこれはそれは。So that's what we're waiting to see. We're waiting to see if they announce it. 50-50 odds right now. Y'all voted in the poll that they would announce a global version today. That was the roadmap. So the February update sneak peek. ということですが、鈴木さん、ちょいって何でしょう。はい、ちょい。They gave us a floor tank. お話ししていた新スキルのご紹介などを含めて2月のアップデートをちょこっとだけご紹介をさせていただければという内容ですね。ありがとうございます。Oh man. 早速もう最初の項目に。I'm hoping that I'll be 100% this week. This bronchitis has been kicking my ass. You Mermit, you got me so good with that. Actually, I think you kind of helped clear up some of that stuff. That was such a deep laugh cough. I think they should, or they should at least allude to the next test for global. And I don't know if it's, I think it'd be great if they acknowledge it, and then almost immediately Amazon's got their post ready to rock and roll.
Oh, I'm glad you got over that flu. My wife had it. She was out of commission for 2 weeks. Class level bonus when level 50 increased stats of other classes. That's nice. Oh, I got the inhaler and I'm on some powerful antibiotics. I've always like bronchitis is my kryptonite. Like it just wipes me out. この画面は星がレベルなので Your backlog says no. I get that, Bugman. I'm making time for this. Like they kept kicking me out of the Japanese version, which was frustrating. ジャカジャーンだってクラスレベルボーナスありますよね。あります。ちょっとだから誤解されてるかもしれない。 The star represents the new level. The new class will also be added to this list. で星を3つになるとこの数字になってるっていうこと状態ですよね。そう今このプレイヤーの方 I like that. I like that the incentive to multi-class. そうゼロになってるっていう意味なんで。 Downside, I could see people going like, well, now it's required because you want those stat increases. 例えばイージスファイターみたいに筋力プラス36になるよって話。 Hey, we're glad you're here, Sony. 例ですもんね。これはこの人がそういうクラスの状況であるっていうことなので、まあもうちょっと詳しいことを。 Thank you guys so much for the 17 likes, by the way. I really appreciate it. 今日はちょっとちょい出しなんで、ちょっと分かりづらいところもあるかもしれない。もう少し詳しくは説明させていこうかなと思ってます。ありがとうございます。ぜひ皆さんいろんなスキルを楽しんで I'm still thinking first quarter, but if they don't give us an announcement, I wonder if Amazon will roll Throne of Liberty before Blue Protocol. Like these games are already out in the East. They're adding in new tactical skills for every class. こちらどんなスキルが実装されるのかということで福崎さん説明の方お願いいたします。はい、まず基本情報なんですけれども、まず、スライドには、スキル名が載ってますね。で新しいタクティカルスキルの、G1 はまず、全クラス、レベル13で、取得が可能となっております。でいろいろちょっと使いやすかったりとか You're always welcome. So just we've talked on Discord, but if anybody's curious, you can always be a part of the Discord. It's open. It's not locked behind membership. There are perks if you are a member and in Discord, but the top link in the description will get you there and to everything else we make. Oh man, last year also like. Not necessarily JRPGs, but last year like felt like there was a big RPG at least every 2 months. It was awesome. I think that like to a degree, but some of these plannings and things are just the decisions are made with not even worrying about it, like because at some point you gotta release, right? But the Final Fantasy 14 beta was originally scheduled for January 16th, and then that got delayed to February. And I hope that doesn't mean, I mean, it won't be an official delay because they never announced the date. Same thing for the release date of Dawn Trail. They haven't announced the date, but I do wonder if that pushes Dawn Trail a little bit further into the summer. But it's a good thought, Lancel. Last cell, excuse me. 表現されているということですね。なので今のは攻撃範囲 In G4 it recovers HP or gives you a defense up if at max HP. So if you need a heal, it will heal you. If you are full up, it gives you a defense up bonus. That's nice. It'd be really cool if it was a shield. I guess that in a way is acting like a shield. I liked that they added that shielding aspect to the UI in 14. That was really nice. っていかなきゃいけないみたいなことあったわけじゃないですか。そういう時にまあパチンと。しかも範囲だから。That's so true. That is so true, Sony. 漏れちゃった時あるよね。漏れる時。そして範囲魔法とかでもね、一気に火力を集めるきっかけにもなりますよね。これはイージス。They say this also helps get the aggro of enemies hit by other players that are further away. Nice. これは非常に欲しいなと思います。福崎さんありがとうございます。はい。So this will allow the fighter to perform their role a little bit better. Some Twin Striker updates. はい、チャージ対応スキルの、攻撃スキルとなっております。はい、
で、じゃあこちらの方 Is も it not in HD? Let's go, guys. スライドの方お願いします。I was like, wait a minute, that looks a little blurry. スプラードはですね、自身のヒットポイントを、消費して、強力な攻撃を行うスキルとなっています。最初の、チャージスタートの Yeah, Rico's in the Discord. で、自身の、ヒットポイントを消費する、いわゆる自傷ダメージが出ているので、Yeah, we have a Blue Protocol channel for those of you who want to talk about the news and all that. And we have some really good discussions over there. はい、そうですね。So hope you まあツイストライク jump into that role. We also I like to talk MMORPGs, so we have a bunch of different MMOs and multiplayer game channels. You can kind of pick and choose what you want. 回復しながら、戦うクラスでもあるので、その辺でちょっと自傷ダメージを間に挟んで、即座に回復すればそこまでリスクはないんですけども、ちょっとテストプレイとかで触ってた感じで、使ってると結構あれな感じのダメージが出ると結構ダメージが出る。あれな感じ。ダメージ量が多い。あれ言われるとあれなので、僕もあれ的な。Yeah, so they're saying with this high risk, high reward. 割合ですか？ここ割合です。割合。生命の本流でモリモリにして。Yeah, I'm gonna make a Grand Blue one today. だからその生命の本流も積んだ方がもちろんパーティーは安定するけれども、あえてピーキーな形で火力を出していくぞってなった場合は、もしかしたら違うところの火力盛りみたいな、要は構成で突っ込むのも一つ、Sweet, excellent. 減る量が少ない。 Glad you're here, Rico. ただいずれにしてもやっぱりうまいことドレインが絡み合ったりとかヒール飛ばしてもらえれば、特に問題はないんですけど、そうですね。テストプレイの最中にやっぱりついうっかりで死ぬことはある。僕もよく知ります。They did say they did die when using it because it does use a pretty big chunk of your health. っていうところに突っ込んで引かれて自分だけ横になってるってことありますね。Yeah, and we'll be able to play here 跳躍して in 攻撃 6してる days. 最中にウェーブが見えるとっていう死ぬなこれっていう感覚は正直ある。大ダメージ後に死ぬみたいな。そう自分がしかもお膳立てしてるっていう。だから使いどころを誤らなければいいけど、火力は火力どれぐらい出るんですか？言えるところまで。もちろんだから、敵のヒットじゃない敵の防御力だったりとか、あとはもちろんクリティカルとかその辺にも変わってくるんですけども、ざっくり言うと、ブルータルブローチャージ2の、1.7 倍とか 1.8 倍とか結構言ってくれるやん。結構言ってくれたよ。しかも比較対象まで言ってくれたよ。いやだって比較対象ないしこんぐらいダメージ出ますよって。いやバカ高いとかでなんか濁されるかなって思ったけど、いや超高火力ってことですよね。使いどころさえ間違えなければ、高火力なスキルということでありがたいということですね。はい、ありがとうございます。さあ、ツインストライカー以上でこちらね。So they say this skill is very high damage when you use it properly. Now it's time for the Blast Archer. 動画の方お願いします。サジタリウスですね。名前がかっこいい。もう。そうね、名前かっこいい。Awesome, Rico. これ気持ちいい。バースト形式。That's awesome. I'm trying to save up as much time off as possible. スライドの方お願いします。But so I'm not taking off for games. 自身に通常攻撃 At least none planned right now. また、ウィークアタックの4ダメアップかつ、多段ヒット化の、バフを付与するスキルとなっております。効果時間中はですね、通常攻撃の DPS が結構跳ね上がるので、エリア攻撃 They say this skill increases your attack and weak point hits, 即座にヒールをするためにobviously increasing damage. スキル使ったりとかするとヒール飛ばせないから、そうですね。その辺とかを、通常攻撃で待機していることとかも多いとは思うんですけど、その最近の DPS を上げるためのスキルとなっております。やっぱり気持ちいいんですよねこれ。いやこれはもうだけでも気持ちいい。ちょっとね動画もう一回見たいからなんかねスタタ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 タンってなんかねもちろん能力高いのはパーティーとしては嬉しいんだけどやってて気持ちいいっていうの重要ですよね。こう操作感っていうの。この快感のためにちょっとサジタリウスをちょっとなんかパレットに積んじゃう人出てくるかもしれません。And the G4 version grants increased damage up. ではスペルキャスターになります。動画の方お願いします。 Spellcaster. はい、エングラムアッパーですね。本当にアッパーした。はい。I like that he does like 3 flips in the air. スライドの方お願いします。はい、インターバル型の Non-elemental skill. スキルとなってお I り don't ます。 know, it looked kind of like Earth, but I guess, yeah. スキル Knocks down enemies. 例えばソロで逃げる時だったりとか、あとダウン打ち上げてダウンして起き上がるまではエネミー無防備
及びというか動かないし攻撃もしてこないので、火力補助だったりとか、そういったものの、使い方ができるかなと思っております。で、So this is useful for when running away and enemies have to recover for a bit of time. ほう。これ非常に打ち上げるということで相手にダウンを持たせるっていうのはNo judgment, man. 全員で安全に高められる。なので、まあ、例えばツインストライクかだったらエングラムアッパーで食らってダウンした瞬間に叩き込むというこういったコンボ使えそうですね。そうですね、はい、そういったところも、いろいろできるかなと思ってます。And pairing this up with like your party, it's a safe way of putting on a lot of damage. したいって言ってるのでもこれ結構本当に相性良さそうですね。イージスファイターで集めてエングラムでダウンさせて突っ込んでってなったらなんか各職業に本当に強みと尖りをつけていますね。はい、しかも範囲なのでね、転ばせてソロでもほら、使いやすいというか転ばしてる間にとかいろいろできると。またちょっと自分が襲われた時にまあ And they say the skill is also easy to use when solo, which makes sense. Give us beards, actual beards. As a bearded man, yes. I've been asking for that in Final Fantasy 14 for a long time. Like, I'm not a big glamour guy. I like at the end of the day, I'm like, it's all about the gameplay for me. But I think beards in Final Fantasy 14 or especially in any JRPG would be very welcome. では、スライドの方お願いします。ヘビースマッシャーのファストドローはですね、射出までが速い単発高 DPS のボールショットを射出するスキル。Heavy Smasher, fast draw, high damage, fast firing skill. 全体的に振りが重かったりとか、モーションが長かったりする行動の、代わりに大火力みたいな、クラスではあるんですけれども、隙をつけるような、感じの今瞬間的にこの技を出して、攻撃を出す火力を当てるような、スキルとなっております。で、ヘビースマッシャーとしては、初の、挑発効果持ちのスキルでもあるので、イージスファイターが挑発からちょっと漏らしたりとかしたところを当てて引っ張ってきて Adds a bit of an attack speed balance to use between slower skills and also applies the defensive up buff. 遅いというところが、まあ、ある種ヘビースマッシャーの、まあ、特徴だったところをここで、まあ、早めに振りが出せるっていうのは非常にちょっと大きいですね。大きいと思います。はい、ありがとうございます。はい、さあそして続いてお願いいたします。はい、最後は、ブリッツランサーです。動画の方お願いします。Yeah, Mazekin. Here's the Blitz Lancer. So we talked about earlier about the floor tank. 動画だとさっぱりわかんない。Renaissance Spear. 動画もあれだし、一匹しかいないからね。そうですね。他に周りにいたらってことですね。はい。ではスライドの方お願いします。はい、レゾナンススペアはですね、エネミーに付与されている刻印を、周囲に拡散させる、スキルとなっております。ブラスターチャーにですね、レゾナンスっていう名が付く他のスキルがあると思うんですけども、あっちは、属性状態以上を周りに拡散させる、スキルだったんですけれども、今回は、刻印を周囲に、拡散させるスキルとなっております。So it spreads the signals that are on the enemy to nearby enemies, this ability. And there's like various different signals the Blitz Lancer applies to the enemies themselves. So that's really cool. Because they say this might be hard to understand with the fact that we're showing this without any UI, etc., and on just one enemy. But that's a really good way to have to spread out the love. 簡単に言えば伝染させてで一気に、まあ、追加ダメージを与えるということなのでダメージ効率としては鈴木さんかなり上がるものになる。まあ周りに拡散している分発動できるんですよね。下岡さんやっぱりそうなるとタゲ取りめちゃくちゃ重要だなっていうまた原点回帰になるんですけど集めること重要ですよね。大事にはなってきますよね。目玉チュンチュン集めようぜ。何に誘ってるの？いやでも、その I have to keep getting up and blowing my nose. 刻印をつけるのってやっぱりやってる方はそれなりにこう自分の行動をだんだんルーチン化してきてるかもしれないんですけど、それ一つずつやっていく中でそれを拡散できるっていうのはなかなか強い技になるのかなと思います。ですよね。We're at 55% people think that there is going to be a date announcement. ブリッツランサーは全体に対しての高ダメージ、高火力を選べるので、これってかなり高効率な技になるんじゃないですか。How many of y'all voted in the poll? That's what I want to know. あと狭いところ、兵所だったりとか、通路とか階段とか、44 votes. Yeah, that's awesome. And there's only 40 people here right now. Sweet. ヘビースマッシャーで集めてもらって、挑発とかバインドとかで固めてもらってとか、そこに全部叩き込んでいったりとかっていうのができるので。これ立ち回り次第ではかなり面白い火力を叩き出しそうですね。はい。
ということで、ブリッツランさんの説明ありがとうございました。はい、以上、6種類、シンタクティクルスキルの、説明です。All right. Those are all the new skills, and they say like that skill should be helpful in creating new rotations. 結 Sweet. 構紹介してくれたなという感じがします。ありがとうございます。さあ、ご紹介した2月アップデートはまだ一部となります。ということで、次のスライドお願いします。Yep. Blitz Lancer's getting 14 Summoner Bane. This is part of the February update. オーラの色の変更などの機能追加や改修を実施予定となっております。こちらは来月のブルプロ通信で紹介予定ですので、お楽しみにというところで私気になったんですけど、来月あるってことですね。来月あります。あるのね。あります。 Change color of the limit ブル break. プロ1月いつ The limit break battle image. ハラハラして待ってたんです、下岡さん。ごめんね。でもなかなかこうそうだよね。固まって。 Yeah, it's 固まって coming up on お伝えする前に 6. 時間がかかってしまってそこは That's a good. This is a good update. They had some really good stuff in this one. 5章のアップデートもありますし、はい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 しっかりとお伝えできればと思っております。おということで皆さん2月ありますんでね、こちら必ずアナウンスの方は行いますので期待して待っていただければと思います。はいよろしくお願いいたします。以上2月アップデートちょい紹介でした。ありがとうございました。ありがとうございます。 So that's it for the February update sneak という peek. ことであっという間なんです I けど love how we 続いては clap 本日 between 最 sections. 後のコーナーとなります。 Announcements. All right, guys. お知らせ Get your fingers crossed or your. それでは早速ご紹介してまいりましょうといきたい I と思います usually rub my hands repeatedly. 下岡さんにお願いしたいと I 思 don't い know ます。 why. ブルプロがサービスを開始しまして、新年も明けましたというところなんですけれども、なんと皆様がいつもプレイいただいて、本当に長くやらせていただいてますが、なんとこの度100万アカウント、100万冒険者100万冒険者を突破いたしました。おめでとうございます。これはおめでたいこと。 1 million 素晴らしい。 accounts. それもですね、皆さんの本当におかげですよね。プレイしていただいた Wait, no. もありますし、いろいろと10 million accounts. シャープブルプロ Even better. スクショ上げてくれたりとか、楽しいねっていう雰囲気をすごく作っていただいたおかげだと思っております。CS も始まりまして、 That's impressive. That's a huge number. Obviously, it's a free play. No, it went back to 1 million accounts. 1月24日のメンテナンス後から記念キャンペーンを開催させていただきます。キャンペーンについて、これから鈴木さんからご紹介お願いいたします。Went from 1 million to 10 million back to 1 million. But yay. New event. 一つ目が100万ローズオブプレゼントとなります。 1 million rose orbs 簡単な条件をクリアいただくと、それが一口みたいな形で、応募を 100K 完了するという形となります。 for one person, 10K for one person, 1K for 400 people, 100 for 4K people. Okay. 告知の中で、お伝えをさせていただきますので、そちらをご覧いただければと思います。はい。次のスライドお願いします。こちらは新規の方向けのキャンペーン。 I don't know if they're going to give it to us sevens, but I do wonder if Amazon's going to follow up today with an announcement on their end because we haven't heard from them in a while. January 24th. So this campaign doesn't really apply to us unless you're playing the Japanese version right now and manage to elude 新規に優 bans. しいのはとてもいいことだと思うんですけれども、僕らにも優しくあってほしいな Welcome って思うのは campaign. New players get 僕のまずは stuff. でしょうか。その通り。 You're quite nice to new players, but what about the old players like me? ということなんで、今日の、放送の、シリアルコードにつきましては、100万 ID 突破記念という形の、内容とさせていただきます。 I'm on Twitch, YouTube, Facebook, and I didn't throw up anything on Twitter. Typically, those are the 4 platforms I'm streaming to. I probably could see if I could get Kick going as well. But 以上が100万 Yeah. 人突破のキャンペーン紹介となります。これからも all 皆 the さんよろしくお願いいたします all the links, top, same thing for the Discord. If you want to get to the Twitch, everything is, all the content's linked in that top link. It will get you so much content. So if you like RPGs and MMOs, you might enjoy my other channels as well. こちらについての結果につきましては、ゲームとしていただい The て PAX Day channel is growing really fast. どういったことをやっていく So that's gonna be, I'm looking forward to that game. 作っていくかというところを検討しているという I have this weird こちらをお伝えできる love of 段階になりま games したら that I wish I had more time for. I don't know why. 公式サイトでのお知らせを通じて、こういったことを行いますということをお伝えさせていた So だき they're ます。 considering how to move the game forward with our feedback, which is important. アンケートを実施した際にはですね、ご協力をいただけ So ますと、they please complete any future surveys
as well, so that way they can gather and they can make the best decisions for the game and the community as possible. 今アンケートが届いた皆さんの中で整理されていて、今咀嚼してさらにブルプロを良くしていくっていうふうなことを今構想とか練ったりとか順序 We got 15 people right now watching over on Twitch. Hello, Twitch guys. Oh, there's a Twitch chat. I'm sorry if I didn't see some of the Twitch chat. っていう状況なんですよね。そうですね。もちろん開発に時間が Only a かか few. ってしまうもの。Alberti, なる thank べ you. く早く入れれるものっていうものが分かれていまして、アンケートいただいていて、その中 It に is on PS5 in Japan right now, 2月のアップデートに as of December, これをもう with crossplay. もう始まってるんですね。なのでいろいろまとめて優先つけたりはしているところで、これは順次ちょっと Yeah, Sony rock. Thank you so much. もう随時入れれるものは入れていって、できる、もうやってる、組み込んだってものと、できるけど時間がかかるということと、またこっちの方が大切。やっぱり新規の5章とかも大切だし、やっぱり新しいタクティカルスキル。I thankfully have one thing that pulls them all in, and you can see the Twitch chat that actually shows up on screen. もう入れ始めてるし、順序つけている。 But I'm working to see if I can't combine that chat so it because to give a little bit more ごめんなさい皆さん。movement. もともとアップデートって予定されているアップデートの開発もありますし、そこで皆様からいただいたご意見のやつも重要な内容がありますので、そこで優先をつけて、じゃあこのタイミングだったらこれ入れれるよねっていうところをやっているという形です。頑張って頑張ります。いやでも本当に頑張ってほしいなと思いますし、皆さんもですね、例えばレポートとか報告とかあった際にバグがありましたというよりも、こういう So they're basically saying they've got it on a schedule for which updates can contain what changes. Pretty standard. そっか、じゃあそのロケーションを実際に作って検証してみようとかですね、おそらく対処の仕様とかあると思いますんで、よかったらレポートのところにはですね、詳細を書いていただければと思います。元プログラマーからのお願いでした。プログラマーだった。そうなのよ。 It's very nice when maybe I'm talking to 100 people when we've had like massive streams. You know, usually when a game we hit a trend because we were excited about something and all of a sudden the world becomes excited about it. It's I don't know how the big guys do it. I'm just like so much. That's why I'm like, you know, if I miss a message, don't feel bad about sending it twice. さあそれではここでシリアルコードでのアイテムプレゼントのお時間へと参りましょう。まずはシリアルコードの使い方についてご案内いたし So ます。 they're saying it's about time to conclude. シリアルコードは公式サイト右上から man, ログイン I really hope that they マイページにあるシリアルコード入力 have a message to the global community. ゲーム内のレターでアイテムが届きます。シリアルコードの入力にはゲーム内にキャラクターが必要となります。また一定時間に多数の入力を行うと一定時間入力不可能となりますのでご注意ください。 Talking about a coupon code 今回のシリアル公開後から with an expiration date. 28日水曜日午前10時までとなります。お気をつけください。1アカウント1回のみコードをご利用可能。アイテムはゲーム内のレターで配布されます。レターには通常と同じように30日間の期限がございますので、こちらもご注意ください。ということで今回のプレゼントは何でしょうか、下岡さん。はい、本日は So the expiration is going to go till February 8th this time for this coupon code. You see a bunch of different codes. 1 million player rewards included. 300だとアクセサリーもろてええんかな。よくプレイいただいてありがとうございます。アクセサリーがね、アクセサリーね、交換できると。福崎さん。Someone was saying I need to check out all the updates that PSO2 NGS has made, and I'm like, yes, I do. It's been so long since I played that game. I keep it up to date all the time, and just again, find time to play. 100万ダウンロードですもんね。これすごいですね。はい。さあということで皆さんこちらですね。Oh, the 28th, not the 8th. 入力した後も期限ございますのでお気をつけください。 I think that's the day my dad was having his surgery. さあ次回のブルプロ通信は February 7th? を予定しております。また2月 The の next dev update? Next update or this dev up will be February 7th. Mid-Feb. 2月7日に公開予定となっておりますのでお楽しみに。 Thought they were announcing the next developer update. 公式 X での発信をお待ちください。 They're gonna update the announcement on February 7th. There we go. That makes sense. ということが分かったというのがちょっと我々としても嬉しいなと思います。
ではですね、もう本当にもうあっという間の1時間になってきたわけですが、本日番組間もなく終了ということで、最後に今日の感想とユーザーの皆様へのメッセージを一人ずつお願いしたいと思います。鈴木さんからお願いします。 Finally, はい、impressions of today. 来月にはですね、5章のアップデートがございます。Any messages to 予定しているアッ users? プデートに加えまして、ご意見ご要望からいただいている内容も5章のタイミングで入っていくというものも多分に含まれております。はい、ですので、来月のブルプロ通信もご覧いただけると嬉しいです。来月のブルプロ通信でこちらの Yeah, I like the level of ご紹介いただきますの。ご紹介 fun しますので that they bring よろ in. しくお願いいたします。 You know, it feels way more like I like a level of casual, not overly business ご oriented. 視聴ありがとうございました。ですね、まあ先々決まってることとかもまだあるんですけど、言えないみたいなことがやっぱり結構あって。でカラーだもんね。カラー3色だもんね。3色ね。はいはいはい。その辺とかも、次回のブルプロ通信とかで、さらに深掘っていろいろお伝えできることもあるかと思いますので、引き続きよろしくお願いします。ありがとうございました。ありがとうございました。さあ、そして下岡さんお願いいたします。はい、長くね遊んでいただいているおかげでですね、こうやって100万人記念みたいなこともできるし、この先のこともお伝えできたというところで、さっき福崎さんもおっしゃいましたけれども、まだまだしっかりとやっていきたいというところがありますので、しっかり応援プレイいただいて、 So それを they're not 応援にのつもり nothing is 応援 worth していただいているということを、最近 translation right now ログイ in ン that 多めだねっ regards. て That's what the note is. X でめっちゃ流れてます。やはりその交流の中でも皆さんがすごい楽しそうに遊んでいただいていることに、改めて感謝の気持ちを持っています。なので中入ったらぜひ気軽に声かけていただきたいですし、これからも、遊んでいただけると嬉しいです、ということで、ますますご期待いただきたいんですけれども、どうですか、今日からちょっと吉崎さん入っていただいて、いかがでした？その振りね。その振り。ありがとうございます。いや本当にですね、やっぱりブルプロ本当に11月中旬からなんですけど楽しませていただいて、で MC、吉崎がやりますっていう風になった時にですね、本当に温かい言葉とか励ましの言葉とか。Doesn't look like it, and I don't know if I don't need the release date. I just want them to talk about the like them say, hey, in the global, you know, be sure to check out the Playdate Protocol site. でその時にですね、真摯に受け止めてこれからこうします、こういうふうに見せていきます、視聴者の皆さんとこういうふうにつながっていきますっていうふうに言っていただいたというのは本当に我々としては心強いなと思っていますので、これからもですね、吉崎でよければブルプロ楽しんでいきたいと思いますので、どこかですれ違ったら一緒に遊んでいただきたいと思います。名前はまんま吉崎千尋です。Nothing yet in the news. ということで本当に皆さんありがとうございました。ありがとうございました。いや楽しいですよ。本当に皆さん優しいし、SS とって思い出になってますから If ね。 we meet game, be sure to say hi and let's さ play. あそれでは本日のブルプロ通信は終了となります。皆様最後までご覧いただき本当にありがとうございました。そしてまた次回、いや2月にブルプロ通信 And see you next time in February. So they're going to get back on this お願いしちゃってもいいですか？ the monthly update schedule, which is smart. はい。気候らの旅に May you be blessed on your journey. ありがとうございました。また2月に。 I like how I see some chat like, where's Amazon? What, like, have they no announcement? So no, we were wrong. I was thinking yes too. Now it's in the nose. So the nose won and they were correct in their vote. So man, goodness gracious. Thank you guys so much for voting in that. Wow. Just absolutely like, oof. So my thoughts overall. I really like to see that they're teasing off a new class. I think that's really important and exciting to see. The skill adjustments and more are great, but those truly don't apply to us and what we're excited about and what we want to see. And so here we are with no specific news for the global. It's a bummer because they have addressed the global audience in the past and no update on that. That doesn't mean all is lost for today or this week. I do think Amazon needs to put out some kind of update, and as soon as they do, I'll be sure to cover that news over at Blue Protocol Central. In fact, actually, let me welcome channel member. Let me see here. Check out Blue
Protocol Central for more of my BP content. All right, and save. I updated the description with the tag for my channel. So if you guys aren't following over at Blue Protocol Central, go do that, because that will, as soon as we get information about the beta test or the release date, those videos will definitely be going up over there. I am toying around with the idea of kind of renaming the channel Anime RPG Central or something like that, where because I will be posting about Grand Blue Fantasy over on that channel. And yeah, we're going to see kind of where that goes here in 2024. So at the end of the day, thank you guys so much for hanging out. Be sure to get involved in the Discord if you want to be able to talk games while I'm at work, not live, because we live stream events, but not all the time in this case. But thank you guys so much for being here, and hopefully you all enjoyed. But until then,